Йе мбӕлттӕ дзы афтӕ дзырдтой, йӕ уарзон, фӕлмӕн цӕстӕнгасӕн ферохгӕнӕн нӕй, уый никуы никӕй зӕрдӕхудты бацыд, дзургӕ та ӕрмӕст худгӕйӕ кодта, зӕгъгӕ. Уый уыд сценӕйы фидауц, ӕрттивгӕ курдиаты хицау, кафты паддзахадон ансамбль «Алан-ы» солист, дӕсны педагог, Республикӕ Цӕгат Ирыстон Аланийы сгуыхт артист Тотойты Афӕхъойы фырт Хъазыбег. Хъазыбег райгуырди дыууын цыппӕрӕм майы 1938 азы Цыколайы. Йӕ фыд Афӕхъо уыд, зӕгъынц, дӕсны зарынмӕ. Мад Чена та уыд хъӕуы уӕздандӕр сылгоймӕгтӕй иу. Хъазыбег йе рыгон бонтӕй тынг ӕнувыд уыд аивадыл, уӕлдайдӕр алыхуызон адӕмыхӕттыты кӕфтытыл. Скъоламӕ бацыд 1947 азы ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ иу концерт, иу ӕркаст дӕр Ӕрӕфы районы ӕнӕ Хъазыбегӕй никуы уыд. Адӕм дис кодтой йӕ хӕрзконд ӕмӕ хӕрзуынд ӕддаг бакастыл, йӕ курдиатджын кафтыл. Иу ахӕм фестивалы Дзӕуджыхъӕуы Хъазыбегыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта паддзахадон ансамбль «Алан-ы» сӕйраг разамонӕг. 1957 азы Хъазыбег ацыд йӕ фыццаг балцы Мӕскуымӕ. Уыцы аз Советон Цӕдисмӕ ӕппӕт дунейы фӕсивӕдон фестивальмӕ ӕрцыдысты 34 000 уазӕджы социалистон республикӕтӕй ӕмӕ фӕсарӕнтӕй. Уыцы фестивалы Хъазыбегӕн радтой лауреаты ном ӕмӕ сызгъӕрин майдан. Уый фӕстӕ Тотойы фырт ӕрвыст ӕрцыд ахуырмӕ Мӕскуымӕ. Каст дзы фӕци ВГИК, райста режиссеры дӕсныйад ӕмӕ афтӕмӕй Ирыстонмӕ сыздӕхт. Бӕрзонд, хӕрзконд, саджы фисынтыл амад кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм лӕппу уыд Хъазыбег. Аивад уарзджытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аккаг аргъ скодтой ӕрыгон лӕппуйы курдиатӕн. Ууыл дзурӕг уыди аивадуарзджыты дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъдӕй. Дӕсны кафӕг Тотойты Хъазыбег сси ансамбль «Алан-ы» сӕйраг солист. Ансамблы уӕнгтӕ фӕсарӕнты адӕмы зонгӕ кодтой ирон кӕфтытимӕ, ирон культурӕимӕ. Ахӕм гастрольты Хъазыбег уыди дыууын аст паддзахады. Ансамбль «Алан-ы» Хъазыбег арӕх кафыд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Байаты Альбинӕимӕ. Дыууӕ ӕрыгон кафӕгӕн ахӕм диссаджы иузӕрдиондзинад уыд сӕ къахайст ӕмӕ сӕ рӕсугъд уӕнгты фезмӕлды, ӕмӕ ма уыдонӕй дзӕбӕхдӕр адӕймаг цӕмӕ бакастаид. Ансамблы Хъазыбег уыд уарзон ӕппӕт архайджытӕн дӕр, фӕлмӕнзӕрдӕ, цӕстуарзон, хӕдӕфсарм лӕппу сӕ алкӕй зӕрдӕ дӕр балхӕдта. Бирӕ азты дӕргъы Хъазыбег бакуыста сывӕллӕттимӕ Дзӕуджыхъӕуы. Уымӕн уыд йӕхи скъола. Ирон сыгъдӕг уӕздан кафтыл ис сахуыр кӕнӕн ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй, ахуыр чи кӕны, уымӕй сывӕллӕттӕ хъуамӕ райсой кафыны дӕсныйад. Иу рӕстӕг та Цыколайы культурӕйы галуанмӕ хуынд ӕрцыд хъӕуы цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ кафджыты къорд сси цалдӕр ӕркасты лауреат. Коллектив йӕхи цӕттӕ кодта Туркмӕ, уым цӕрӕг ирон адӕмы размӕ, фӕлӕ Хъазыбегӕн йӕхицӕн йӕ къухы нал бафтыд семӕ ацӕуын. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ Хъазыбеджы ном рох кӕнын нӕ комы. Тотойты Хъазыбегӕн арвы бӕрзонд хъӕбысӕй йе стъалы атахт, фӕлӕ зӕгъынц, ут мӕлгӕ нӕ кӕны. Цалынмӕ адӕймаджы мысой, уӕдмӕ цӕргӕ кӕны. Махӕн та нӕ ӕвӕрӕнты ис хонгӕ кафт Аланы кафджытимӕ. Семӕ Тотойты Хъазыбег дӕр ӕмӕ уын ӕй абон уӕ размӕ хӕссӕм.